bigas. Mother's Day. Pangin mo lang. Go. Lakasan mo ah. Hey, happy Mother's Day! Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, sumayaw ka pa. Happy birthday po, Mama Bebs. Mwah! Happy 50th birthday, Auntie Bebs. Happy birthday, Auntie Babes. Happy 50th birthday, Tay. Wish you all the best in life. May all your dreams come true. I hope this year brings you so much joy, success, and peace. Enjoy your special day. Again, happy birthday. Love you. Happy 50th birthday, Mommy Bebs. Wish you all the best. More birthdays to come and stay healthy always. See you soon. Happy birthday, Mama Bebs. Salamat sa handa diri pan kanang kailangan mabusog kami kaya imong handa. Happy 50th birthday, Mama Bebs. I hope na masaya ka ngayong araw mo. And may God bless you always and good health to you palagi. Enjoy. Happy 50th birthday, Mama Bebs! Happy 50th birthday sa ako igsuon, sa ako maguyang na gwapa, way labad, kay daan na labad, masinabtanon, way pabor-pabor. Insi Bibi Carmelita Misias Mandulado. Wish na ko insi say mo na unta tagan pa kaon ng taas na kinabuhi ug maradyo na lawas ug ilikay sa mga katalagman ug sa mga sakit-sakit unta magmalipayon ka sa imong birthday karon sa golden birthday sa imong pamilya. Happy 50th birthday Insi. I love you. Happy 50th birthday, Mama Bebs! Flying kiss ka, Mama Bebs! ulit! Happy birthday, Mama Bebs! I wish you happy and beautiful! Happy birthday, B. 50th birthday. Wish ko sa birthday mo permanente mayong panglawas. Happy sa birthday. Happy birthday, Mama Bebs! Happy birthday to you! Tut. Happy birthday to you, Mama Bebs! Ito na. Bye, Mama Bebs! Happy birthday! Birthday, Auntie Bebs. Happy birthday, say! Sa mo ika-50 katuig, unta hatagan pa ka na maradyaw na panglawas. Good health always.
Insay, sa imo ika 50 ka tuig. Unta, hatagan pagkaonan maradyaw na lawas. Hello babes! Happy birthday! I wish you all more birthday to come. Good health and forever young. God bless! Hello, Te! Happy birthday! I wish you more birthday to come. And God bless you always. Enjoy your day. Bye! Birthday, Tita Babes! More birthdays to come! Wish you a good health always and God bless! Happy birthday, Manding, Maring Manang. More years to celebrate. Stay tira gihapon. Basta ang bisong ko'y patambo ka na. God bless always. Happy birthday. Sa 50 ka to, edad. Hay pa ko. Demanding, halamanding, pwede na ko isanla sa Cebuana Luwilier kay Golden Manding! Gold na ka, 50 birthday. More babies to come sa injo ni Nicolay. Ah! Stay happy, Manding. Mwah, chup, chup. TV, it's your 50th birthday today. May the God bless you always with healthy years. Happy birthday. Unta, B, hatagan pa kaunan, hataas pa na kinabuhi. Uban sa imo mga anak ug mga apo. I-enjoy ani mo life, celebrating your 50th birthday today. More happiness, joyful and blessed birthday, baby. Happy birthday, baby! Happy birthday. Nato lamang gito na maradyahan nato pag sinabtanay sa imo mga anak, mga kalumunan dito. Long life, birthdays. Imo mga customer nimo, maradyahan nimo pagkuhan para mitinda, maradyahan talin. Happy birthday sa imo ika 50. Lahing naman sa basa, 50 na gud. Hamok na yapo. Nato ra na maradyahan lawas. Kung unoy naghatag sa Ginoo, amoy ato. Kung ayon ta kutob na, amoy ato sab kay magagad man ta sa ija gahom kung unang taghatag sa ato na kinabuhi. So happy birthday. Happy, noodles, long life. Kinabuhi. Hello, happy birthday! Happy birthday, Auntie Bibi! Sa imo adlaw na ika-50, unta na magmalipayon ka sa imong adlaw na tawhan karon kay iba ng imong pamilya diha. Kami isip imo mga kalumunan diri labi na yung mga igtagsa sila mama si Yaya. Nagpaabot ng greetings gikan diri sa Claver, ay sa Aristondo, Claver, Surigao del Norte. So diha sa Manila. Paan ka nang munta na magmalipayon ka, Auntie. God bless you as always. Happy birthday. 50. Maya. Babes, happy birthday. Sana lasing mo kami. Kasi ang jari na kami sa Orbis. Happy birthday. Hi Mama Bebs, happy birthday. Wishing you more birthdays to come in your life, good health, and stay safe. Unta, makauli ko mo sa pesta para maguban ka ninyo. Miss you and God bless. Happy birthday! Bye! Hi, honey babes! Greetings from Canada! Happy 50th birthday, my friend! So 50th isn't just a number. It's also a celebration of all the lives you've touched, the memories you've shared with us, and the beautiful person you are. And trust me, you're just getting started. I am grateful to be one of your friends. All the laughter and support
and unforgettable moments we shared. Love you always. Have the best birthday ever. Miss you tons. Celebrate big today. You deserve it. Au revoir. Bye-bye. Hi, honey babes. Happy birthday. 50 years in life. So, prepare your toes and knees. Welcome to a golden milestone in life. Thank you for our friendship. I wish you all the best, good health, and more in business. Always enjoy your everyday in life. Thank you and happy birthday. Day, Mama. Happy birthday, ma. Punta malipay ko sa mga ganap ko. Amping ko pirmi, ma. Love you. Dibi, happy birthday. Naut-unta, bi. Ang imong kinatawhan na magduyog pa in taon sa taas na kinabuhi. Magmalipayon ka sa imong birthday. Kami waya makakaton kay way kwarta. Inaut-unta, bi. Dugangan pan imo. Adlaw na natawhan magmalipayon ka. Salamat, bi, sa imo adlaw na tawhan. Bisan waya kami magmalipayon ka gihapon. Bisan waya na imong tatay, bi. Mainom duwa ko ang tatay mo, bi. Pero unong taman niya naman si Zano. Panaw naman. An imo rin kan mga igsoon, mga anak, mga apo. Ug kami, ako in town. Malipayon ka unta na bi, hinaut unta bi, ma'am. An imo kinabuhi dugang makaabot pa ka sa nataas na kinabuhi. Bi, an imo mga bata, bi. Ayaw, bi, pag sa papasipad, ibi. An imo tanan mga apo-apuan. Dari imo apo, diri, bi. Badlungon ka radyaw. Arang ka badlungon. Na sigirakan lamang kay dari naman, na hinadyak naman diri. Dawaton ra kan bisan badlungon. Pero an ako pag sulti sa imo, bi. Salamat sa imo birthday, bi. Kami, waya man diton, magmalipayan ka sa imo birthday, bi. Ayaw pag-gool-gool. Kay happy birthday. Kay happy birthday na nimo. Inaut-unta, dugangan pa nimo adlaw na natawhan. Paabtong ka sa 100 years. Daghan salamat, be. Happy birthday. Happy birthday, be. Tuwa man ini. Happy biro magtuwa. Ay, nung dumag kang tatay mo, be. Ya naman si Dadere. Napahal ko. Si Mama. Ganun din, kahit naman minsan pasaway din, pero mahal ko pa rin siya. Kahit di naliligo? Kiss na, kiss. Heart kayo sa akin. Heart. Ganun pa. Ay, ganun na lang. Lapit ba? Ganun pa. Ayan. Tabini pa pa. Kunti ay, para magkita. 1, 2.